안녕하십니까. Muli nonse 원세에 많이 오셔서 너무 감사합니다. ndinothokoza kuti ambiri mulipo nthawi 하나님의 은혜로 이렇게 늘 이렇게 집회를 할 수 있어서 너무 감사하고 ndinothokoza kuti mwachisomo cha mulungu kuti kukhala ndi msonkhano 또 이렇게 저희들이 지난 복음을 통해 많은 분들이 새로워지고 있는 건 너무 감사합니다. ndipo ndinothokoza kuti kudzera muthenga wabwino umene tikulalikira anthu ambiri akusinthika. 요한복음 4장에 있는 말씀을 읽겠습니다. nthawi tiwerenga yohane chapter 4 요한복음 4장을 tiwondetsekulani yohane chapter 4 요한복음 4장 4절 말씀부터 읽겠습니다. tiwerenga yohane chapter 4 kuyambira verse 4 ndikwayenera kupita pakati pa samariya. 사마리아에 있는 수가라는 동네에 이르시니 야곱이 그 아들 요셉에게 준 땅이 가깝고 chifukwa chake anaza ku mudzi wa samariya dzina lake sikari pafupi pakadziko kamene yakobo anapatsa mwana wake yosefe. 거기 또 야곱의 우물이 있더라. 예수께서 행로에 권하여 우물 곁에 그대로 앉으시니 때가 6시쯤 ndipo pamenepo panali chitsime cha yakobo ndipo yesu popeza analema ndi ulendo wake motero anakhala ndi ulendo wake motero anakhala pa chitsime. 여자 하나가 물을 길러 왔으며 예수께 물을 좀 달라 하시고 kunali ngati ora lachisanu ndi chimodzi kunadza mkazi wotuluka msamariya kudzatunga madzi. yesu ananena naye undipatse ine ndimwe. 네, 들어갔습니다. pakuti ophunzira ake adachoka kunka kumudzi kuti akagule 사마리 chakudya. 여자가 가로되 당신은 유대인으로서 어찌하여 사마리 여자 나에게 물을 달라 하나이까 하니 이는 유대인이 사마리아인과 상종치 아니함이라. pamenepo mkazi wa samariya ananena ndi iye bwanji inu muli mu yuda mupempha ine kumwa ndine mkazi msamariya pakuti ayuda sayenderana nawo asamariya. 내가 만일 하나님의 선물과 또 내게 물 좀 달라니까 누구인 줄 알았다면 내가 그에게 구하였을 것이요 그가 생수를 내게 yesu anayankha nati kwa iye ukadadziwa mtulo wa mulungu ndi iye amene alili kunena ndi iwe undipatse ine ndimwe ukadampempha iye ndipo akadakupatsa madzi amoyo. 여자가 가로되 주여 물기를 그릇도 없고 이 우물은 깊은데 어디서 생수를 얻겠습니까? mkazi ananena ndi iye ambuye mulibe chotungira madzi ndi chitsime chili chakuya ndipo mwatenga kuti madzi amoyo. 세상 야곱이 이 우물을 우리에게 주었고 또 여기 자기와 자기 아들과 짐승이 다 먹었으니 당신이 야곱보다 더 크니 kodi mulungu wamkulu ndi atate wathu yakobo amene anatipatsa ife chitsime chinamwamo iye yekha ndi ana ake ndi zoweta 예수께 zake. 대답하여 가라사대 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르리와 yesu anayankha nati kwa iye yesu wakumwako madzi awo adzapatsa ludzu. 내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리니 나는 그 속 영생 그 물은 나의 주는 물은 그 속 영생토록 선한 샘물이 되고 koma iye wakumwa madzi amene ine ndidzampatsa sadzamva ludzu nthawi zonse koma madzi amene ine ndidzampatsa adzakhala iye kasupe ka madzi otumphukira kumoyo osatha. 물을 내게 주사 목마르지도 않고 또 이렇게 물길로 오지도 않게 하옵소서. mkazi ananena kwa iye ambuye ndipatseni madzi amene kuti ndisamve ludzu kapena ndisadze kuno kudzatunga. 마음의 그림을 성경만큼 잘 그린 데가 없습니다. tikawerenga baibulo palibenso malo ena amene adafotokozera mtima wa munthu ngati baibulo. 저는 그냥 처음에 성경을 그냥 이야기를 하는 걸로만 생각을 했어요. ndinaganiza poyamba ngati kuti baibulo ndi buku chabe longofotokoza nkhani. 성경 읽으면 읽을수록 성경에 우리 마음의 세계를 너무 놀랍게 기록이 되어 있는 겁니다. koma mochulukira amene ndimawerenga baibulo mochulukiranso amene ndinazindikira kuti mtima unalembedwa m'baibulo. 정말 놀랍지 않을 수가 없었습니다. zinali zodabwitsa kwambiri. 성경이 내 자신을 너무 정확하게 나보다 더 잘 알고 baibulo linandidziwa bwino zedi kuposa amene ineyo ndimathera 내 kuzidziwa 이야기가 ndekha. 성경에 그대로 기록된 걸로 너무 놀랐습니다. ndipo nditaona amene baibulo idalembera zokhuzana ndi ineyo bwinobwino zinali zodabwitsa. 사실 사람들은 태어나서 학교를 다니고 잘하고 하지만 자기를 정확하게 아는 사람은 아무도 없습니다. anthu amabadwa apita sukulu kukula komano palibe amene amazidziwa yekha bwinobwino. 그렇기 때문에 자기가 보는 자기 iwo okha amakhala bwino 내가 피형이 무슨 형이고 amazidziwa lero kuti magazi 형 ake 몇 ndi otani 센티고 kodi kutalika kwake ndi 내가 kotani 어느 학교를 나오고 kodi ndi sukulu iti imene 어디에 limadziwa 살 ku sukulu 그런 것이야 정확히 알겠지만은 kodi limakhala kuti anthu amadziwa zonsezi zokhuzana ndi okha 사실 bwino 사람이 자기를 얼마나 정확히 할까요? komano anthu amazidziwa kwambiri kotani 잘 모릅니다. samazidziwa bwinobwino okha. 그 사람들은 어떻게 하냐면은 ndino anthu amachita chani 이제 자기 나름대로의 자기를 평가하기 시작합니다. amayamba kudziyenereza okha pa iwo okha. 이 자기가 자기를 평가하면 다 점수를 많이 주기 때문에 ndipo anthu akaziyenereza okha amazika pamwingo wa pamwamba.
한 100점쯤 되는 사람이 ndiye munthu amene ali pa 100 난 200점, 300점으로 알고 있는 분들이 있어요. amaganizo oti ali 200 kapena 300 큰 문제가 안 되지만 limene sivuto 100점쯤 되는 사람이 komano munthu amene ali 100 100만 점, 10천만 점 된다고 생각하는 분들도 있는 거예요. alipo wina amaganizo oti ndine miliyoni kapena ndine 10 miliyoni 그러면 그런 사람들 항상 문제가 생기기 시작합니다. ndilo kwa anthu otere mavuto amabwera tsopano. 그래서 여러분 세상에 보면은 사람들이 전부 다 자기 나름대로 이제 살고 있어요. mudziko lapansi aliyense ali ndi njira yake yokhalira ndi moyo. 저는 교도소에서 한 10년 동안 교도 재소자들을 가르쳤는데 naphunzitsa akaidi ku ndende kwa zaka 10. 그분들이 왜 죄를 짓고 교도소 도는지 아십니까? mukudziwa chifukwa chimene amapangira milandu makathira ku ndende. 재소자들은 특별한 생각 하나가 있어요. akaidi ali ndi chiganizo china chake 자, chapaderadera. 요한복음 8장에 가늠한 여자에 관한 이야기 나오는데 yohane chapter 8 kuli nkhani ya mkazi ogwira chigololo. 한번 물어 가늠한 여자 왜 가늠을 했지요? chifukwa chani mkazi adachita chigololo? 엄난한 마음이 일어나서 chifukwa anali ndi mtima wachilakolako. 열이면 열 그렇게 대답을 해요. umu ndimene anthu ambiri amayankhira 그러나 그것은 옳은 대답이 아니에요. koma limene si yankho lolondola. 엄난한 마음이 다 일어난다고 가늠하는 건 아니에요. chifukwa uli ndi mtima wachilakolako sikuti chifukwa 왜냐하면 그 ungapange chigololo. 당시 유대인 사회에서는 모세 율법이라는 게 있어서 chifukwa mu dziko la chiyuda munali lamulo la mose 여자 자기 남편한테 다른 남자 가늠하면 돌에 맞아 죽는 거예요. kuti mkazi akachita chigololo ndi mwamuna woti si mwamuna wake asiponyedwa miyala 아무리 kuphedwa. 엄난한 마음이라 돌에 맞아 죽을 각오를 하고 가늠한 사람 없을 거예요. kaya ali mchilakolako chotani komabe samapanga chigololo chifukwa kuti amadziwa kuti aphedwa. 이 여자가 가늠하게 된 가장 큰 원인은 chifukwa chimene mkazi adachita chigololo 자기 생각이 옳고 maganizo ake anali olondola 판단이 옳다고 믿는 거예요. ndipo amakhulupirira kuti chiweruzo chake 내가 ndi chokhoza. 이렇게 하면 가늠을 해도 안 잡힐 거다. ndati ndipange mnjira iyi ndiyo ndachita chigololo sindingagwidwe. 그래 가늠을 하고 싶은 욕망이 일어나 가늠한 게 아니고 이러면 가늠하다 안 잡힐 거란 그 생각이 딱 드는 사람들이 가늠을 해요. sichinali chilakolako cha chigololo chimene chidapangisa mkazi kuti achite chigololo koma chifukwa cha maganizo ena 중요한 kuti iye 것은 범죄하는 사람이 다 범죄하는데 ndiye chofunika choti anthu onsewa amachita mlandu 다 어떤 생각을 가지고 범죄하냐면은 koma anali maganizo otani amene amapangana 이렇게 mlandu. 도둑질하면 안 잡힐 거야. ndati ndibe mwamtundu sindingagwidwe. 도둑질하다 잡히면 감옥 가는 걸 아는데 누가 감옥 도둑질을 해요. adati adziwa kuti agwidwa amadziwa kuti akagwidwa apita ku ndende. 도박하는 사람들은 특별한 생각이 끌려요. ndipo anthu amene amakhazikika mu mchitidwe wochova juga amatsogozedwa ndi maganizo 도박하는 사람 enaso. 돈을 따려고 도박하겠습니까? 잃으려고 하겠습니까? anthu ochova juga amachova juga unena kuti awile ndalama kapena aluze. 다 따려고 해요. amachova juga kuti awile ndalama. 돈을 따는 걸 좋아하고 따는 걸 원하기 때문에 iwo amakondwera kuti aziwina ndalama ndipo 생각이 amafuna 어떻게든 aziwina 일하면 ndalamazo. 돈을 따겠지 해요. ndi amaganizo kuti ndikayenda motero ndiwina ndalama koma 이래요. namalipira. 아 그러면 지난번에 딸 것 같았는데 잃었다 그 생각이 들어가는 게 아니고 poyamba limaganizo kuti ndila koma ndalephera 아 이번엔 꼭 딸 것 같은 마음이 들어요. koma namaganizo kuti nthawi iyi 또 ndiwina 잃어요. kenaka 따고 amalepheraso 싶으니까 kwa chifukwa 이번엔 akufuna 꼭 kuwina 딸 것 같은 마음이 들어요. nthawi iyi ndiye ndiwinadi. 그래서 도박하다가 재산을 다 잃는 거예요. ndi amapitisabe kuchova juga ndi amangolepherabe. 도둑질하거나 가늠하는 사람들이 다 그래요. chipatso ndi anthu amene amamba komanso chita 도둑질하다 chigololo. 잡히면 감옥에 가는 걸 알면 아무도 감옥에 가기 두려워 도둑질 안 해요. ngati ukudziwa kuti ukhoza kupita ku ndende ukagwidwa ukuba ndesulikabe. 도둑질하는 사람은 어떤 생각을 가지 이래 하면 절대 안 잡힐 거야. koma anthu pakuba amaganizo kuti likabamulitira iyi sindingagwidwe. 그러다 이제 도둑질하면 잡혀요. ndi amaba nkugwidwa. 다 교도소 들어와서 뭐라고 생각하는지 알아요? ndi akabwereranso ku ndende amaganizo 내가 왜 kuti 잡혔지? kodi ndinagwidwa chifukwa chani. 생각을 하는 거예요. ndi amaganiza zaidzi. 아 내가 지문을 남겨서 잡혔구나. ndinagwidwa chifukwa kuti ndinasiya zala zanga. 내왜 바보지? ndinali opusa kwambiri. 이거는 장갑만 끼고 절대 안 잡힐 거야. ndikanavala magloves sakanandigwira. 또 도둑질해요. ndi amapita 또 kukabaso 잡혀요. kenaka nkugwidwanso. 아 이번에 왜 잡혔지? chifukwa chani ndinagwidwa pa nthawi. 그 남편이 퇴근하고 돌아올 때 도둑질하다 잡혔어. ndimaba mamunayo ali pa nyumba 아 pompo. 내가 남편 퇴근 시간을 몰랐네. nayiwala kuti akadali pa nyumba 다음에 nthawi imene. 그러면서 안 잡힐 것 같아 도둑질을 해요. ndi zimenezi amakazi ati sangathe kugwidwa ndi amayesabe 교도소에 kuti 와서 abe. 교도관은 도둑질을 못하죠. kundende 그러다 sangati. 나중에 이제 교도소 나갈 때 되면 koma akatuluka kundendeko 아 나 이제 손 씻어서
싶어서 그래요. Abandi pano ndayeretsedwa 근데 이번에 또 manjanga. 요래하면 안 잡힐 것 같다는 마음이 들어요. Ndiyama gasoti likapangika mnjira isi 여러분 ligwira. 우리가 도둑질해서 안 잡힐겠다는 말은 가능성이 없는 이야기예요. Ndekulela kuti siligwidwa likaba mwamtundu palibe mwayi umenewo. 그 도둑질해서 잡힐 걸 알면 절대 안 해요. 누가 감옥 가는 거 좋아하는 사람 아무도 없으니까요. Atati aziwe kuti akhoza kugwidwa sangabe iyayi. 도박하는 사람 하면 딸 것 같고 Akamachova chuga 도둑질을 amatawe. 하면 안 잡힐 것 같고 Akamaba amati siligwidwa. 가늠해도 안 잡힐 것 같은 사람이 하는 거예요. Komanso anthu amene amagasoti sagwidwa akachita chigololo 그렇기 amachita chigololocho. 때문에 사람들이 자기를 정확하게 알면 Ifake anthu akazidziwa bwinobwino 도둑질을 못 해요. sangabe. 죄를 못 지어요. Sangachite chimo. 근데 자기를 믿기 때문에 이러면 안 잡힐 거라는 생각을 가진 사람 도둑질해요. 그래. Koma ifoti amazikhulupirira kuti likapangika mwamtundu siligwidwa. 여러분 사람들이 자기를 몰라도 정말 자기를 모르는 사람이 대부분 문제가 되는 거예요. Ndipo anthu amene sazidziwa iwo okha ndiye vuto. 그다 이제 한 번 두 번 잡히면 Kuti akagwidwa kamodzi kawiri akuti 아 내가 olagwidwa. 잡혔네. 내가 이래도 잡힐 수도 있구나. Ndikhoza kugwidwa. 그러면서 이제 그 자신을 깨닫게 되는 거예요. Ndiye ndi zimenezo amazizindikira okha. 좀 더 지혜로운 사람은 Anthu amene sali anzeru 잡히기 전에 깨닫고 도둑질 안 하고 amazindikira asanagwidwe ndipo saba. 어리석은 사람 이러면 안 잡힐 거라고 도둑질하고 잡혀 교도 몇 년 더 살고 와서 또 도둑질하거나 그때 안 하고 그래요. Koma anthu opusa amagaza kuti sagwidwa amaba kugwidwa kupita kundende. 자 우리가 여기 사마리아 여자란 여자가 있는데 Apa pali mkazi wa ku Samariya. 이 사마리아 여자가 예수님을 만나서 예수님하고 우물가에 대화를 해요. Ndiye mkazi anakumana ndi Yesu ndipo anacheza ndi Yesu pa chitsime. 예수님이 여행을 하시다가 우물가에 너무 피곤해서 Pamene 앉으셨어요. Samueli ulendo wake adatopa ndiye adakhala pa chitsime. 제자들은 먹을 걸 사 동네에 들어갔어요. Wophunzira anapita ku mudzi kukagula 예수님 chakudya. 혼자 있는데 사마리아 여자가 물을 길러 왔어요. Yesu anali yekha ndipo mkazi wa Samariya anabwera 예수 kudzadula 여자에게만 madzi. 나에게 물을 좀 달라고 했습니다. Ndiye anati kwa mkazi ndipatse madzi ndimwe. 그래서 이제 예수님과 이 여자 사이에 대화가 시작됐어요. Ndelo macheza pakati pa Yesu ndi mkaziyo anayambika. 여자가 보니까 저분은 유대인인데 Munthu adaona kuti Yesu ndi Muyuda. 이제 사마리아는 옛날 이스라엘 수도였었어요. Samariya anali mzinda waukulu wa 옛날 이스라엘 이스라엘. 그쪽에는 전쟁이 많았으니까. ndelo mu Israeli nthawi imene munali nkhondo 이스라엘은 ambiri. 주변에 많은 나라가 있어서 Ndipo mayiko ambiri ozungulira Israeli. 아람 나라, Siriya, 블레셋, 필리스티, 바벨로니아 Babeloni. 많은 전쟁을 했어요. Ndelo Israeli anadusa mu nkhondo zambiri. 그래서 이스라엘이 솔로몬이나 다윗 왕 때는 사막 모든 나라를 점령을 했는데 Ndiye nthawi ya Davide ndi Solomo anagonjetsa mayiko onse oyendera 그의 nawo. 대부분은 전쟁에 져서 나라를 뺏기는 거예요. Ndelo madera ena amene aliphera nkhondo amalusanso madera 그런데 awo. 외국의 사람들이 와서 이스라엘 나라 수도 사마리아를 점령한 뒤에 Ndelo anthu obwera amabwera ndi kugonjetsa Samariya. 이제 이스라엘 백성들이 서로 모여서 단결이 돼서 다시 쳐들어올 걸 걱정해서 Ndelo amadera ankaonera kuti Israeli akhoza kubwezeranso nkhondoyo. 그들을 혼혈족을 만들기 위해서 in order to make people of mixed blood. 이스라엘 사람들 잡아 먼 나라로 가고 Ndelo atsogolera amatenga anthu kudziko 먼 la 나라 kutali. 사람들을 사마리아에 갖다 놨어요. Ndiye kumeneko amabweretsa anthu ena achilendo. 그렇기 때문에 사마리아인들은 자연스럽게 이스라엘 수도인데도 혼혈족이 됐어요. Ndelo ngakhale Samariya unali mzinda waukulu wa Israeli komano anthu ake anali amwazi ophatikizana. 그럼 유대인들은 피를 중요하게 여기기 때문에 And Jews consider bloodline to be very important. 사마리아 사람들은 혼혈적 짐승처럼 여겼어요. Ndelo Ayuda amawerengedwa ngati ku Samariya 같이 amawerengedwa zinyama. 음식을 먹거나 Kumadya ndiwo. 대화를 하거나 Talking to them. 아예 그러질 않았어요. Ndi Ayuda amakana kuti azidya 근데 ndi Samariya. 예수님이 사마리아 여자에게 물을 좀 달라고 했어요. Komano Yesu anati kwa mkazi wa Samariya ndipatse 사마리아 ndimwe. 여자 깜짝 놀 쳐다봅니다. Ndi mkazi wa Samariya 또 anadabwa 말하죠. ndipo anati 당신 유대인인데 어떻게 사마리아 여자 나에게 물을 달랍니까? ndiwe Muyuda undifunsa bwanji mkazi wa Samariya kuti ndikupatse madzi. 이제 그렇게 예수님하고 대화가 된 거예요. Lelo umu ndi mmene macheza adayambira ndi Yesu. 예수님께서 말씀하셨어요. Kenaka Yesu anati 뭐라면 네가 만일
네게 뭘 준다 하니까 누군지 알고 그에게 그가 네게 생수를 주었어. yesu anati ukadadziwa mtulo wa mulungu ndi iye amene ali kukufunsa kuti umwe ukanafunsa iye kuti akupatse madzi akumwa mpaka nakupatsa madzi 그자가 amoyo. 예수님은 아무 물기를 그릇도 없고 우물은 깊은데 inde yesu analibe chotungira ndipo chitsime chinali chakuya Well, is deep. 자기도 목말라 물 달라 그래 놓고는 ndipo anali waludzu ndi amene adafunsanso madzi 생수를 주신다고 koma kuti apereka madzi amoyo 이해가 안 가죠. ndi nkazi sadamvetsetse. 이야기를 합니다. kenaka anati 주여 물기를 그릇도 없고 유물은 깊은데 어디서 생수를 얻습니까? ambuye mulibe chotungira ndipo chitsime chili chakuya mutunga bwanji madzi amoyo. 이제 이야기가 됐습니다. chifukwa iye anakulankhula izindizo 이런저런 이야기를 하다가 yesu anati chinthu chimodzi kwa mkazi. 예수님이 여자에게 한마디를 합니다. Jesus says one thing to this woman. 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르려니와 yesu wakumwa madzi awa adzamvanso ludzu. 내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리. koma yesu amene adzamwe madzi amene ndidzampatsa sadzamvanso ludzu. 나의 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라. koma madzi amene ndidzampatsa ine adzakhala kasupe wa madzi otumphuntsira amoyo osatha. 이런 이야기를 들으면 첫 번째 생각나기를 lero maganizo anabwera mangelo ndi akuti 뭔 생각이 나요? What thought comes to mind? 세상에 무슨 물을 마시 한번 마시고 영원히 목마르지 않는 물이 어디 있어? kodi ndi madzi otani mdziko lapansi amene 어떻게 sayingapangitsa tiumve ludzu. 해? Well, how could you have a spring of living water? 이게 말도 안 돼. izi zosamveka, 절대로 불가능해. izi zosatheka. 아마 여자는 그렇게 말을 했을 거예요. ndi mkazi izi zimene 근데 akadalankhula. 문제가 뭐냐면 koma lovuto ndi akuti 여자는 그렇지 않았어요. mkazi sadanene zimenezo. 뭐라고 얘기하냐면 zimene adalankhula zakuti 이런 물을 내게 주사 목마르지도 않고 또 여기 물을 길러 오지도 않게 anati ambuye ndipaseni madzi amenewa kuti sadzamvenso ludzu kapena kuti ndidzabwerenso kuno kudzatuluka. 여기 사람이라는 것이 여기서 나타나죠. apa ndi pamene mungathe kuona kuti anthu ndi otani. 우리가 뱃속에서 한국말 영어를 배워가 나온 사람 아무도 없습니다. palibe amene amaziwa chilankhulo. 우리는 진짜 아무도 그것도 모르는 무에서 시작하다가 해서 tinabadwa kuchokera tisakudziwa kanthu ndipo tinaphunzira zilankhulo, 노래를 배우고 mayimbidwe ndi kuphunziranso makhalidwe. 내가 가장 위대한 사람을 자꾸 나타나 보이게 돼요. ndiwo mafuna tizionetsere wekha ngati munthu wopambana. 근데 사람들이 자기 한 100점쯤 될 때 koma ngati munthu ali pa mapoints 100 자기 좋은 마음을 한 150점 점수를 주면 좋은데 ndi mtima wake atasiyenelesa kuti pa 150 palibe vuto. 한 100점쯤 되면 komano munthu amene ali pa 100 한 300점, 400점 된다고 생각하는 사람도 있고 anthu amene amaziganiza kukhala ali pa 300 kapena 400 만 점, 2만 점 된다고 생각하는 사람. ndi ena anthu amene ali pa 10 amaganiza ali pa 10,000. 근데 만일에 여러분들이 koma ngati inuyo 점수가 한 100점인데 ngati kukhoza kwanu kuli pa 100 300점 정도 된다면 그냥 그 삶이 돼요. ndiye kuziganiza kuti muli pa 200 300 palibe vuto mukhoza kukhala moyo wanu motero. 근데 만일 여러분 100점짜리인데 내가 만점, 1000점, 만점 된다고 하면은 koma ngati muli pa 100 kumaziganiza kuti muli pa 1000 kapena 10,000 그 사람하고 대화가 안 돼요. ndiye kuti 그런 사람들은 고립돼야 돼요. anthu otero amazitsala 그런 okha. 사람 늘 외로워야 돼요. anthu otero amakhala paokhaokha 이야기를 안 해요. safunanso kuti alankhulitsane ndi munthu. 그런 판단을 내릴 때마다 문제가 생겨서 ndiye nthawi zonse anthu otero akapanga chiweruzo chimabweretsa mavuto. 몸이 다치는 거예요. tiye tinene za mkazi uyu. 자, 이 여자의 이야기를 해봅시다. Let's talk about this woman. 여자가 예수님께 이 주여 이런 물을 내게 좀 목마르지 않게 여기 물기를 오지도 않게 해달라고. mkazi anati ndipatseni madzi amenewa kuti sadzamvenso ludzu kapena kubwera kudzatuluka. 예수님이 그 여자에게 가서 말하면 그 아내 남편을 ndiye yesu anati pita ukayitane mwamuna wako. 그 여자가 나는 남편이 ndiye 없습니다. mkazi anati ndilibe mwamuna. 예수님께서 여자에게 네 남편 없다는 말이 맞다. yesu akuti wanena bwino tulibe mwamuna 네 남편이 5이 있었으나 chifukwa lina wamuna asanu 지금 있는 자 내 남편은 네 말이 참되다. ndipo amene uli naye tsopano si mwamuna wake ndipo iwe kunena zoona. 이 여자는 예수님이 자기를 너무 정확히 아는 거예요. ndilo mkazi adaona kuti yesu akumudziwa 처음 bwinobwino 만났는데 akumukumana naye kwa nthawi yoyamba. 그러니까 이 여자는 벌써 5번째 남편하고 이혼하고 6번째 남편과 살고. ndiye mkazi anathesa kale banja lake ndi amuna 5 pano pakukhala ndi mwamuna namba 6. 물론 여러분 부부가 살다 보면
본의 아니게 이혼하는 경우도 있겠고 inde mahanje ntazila makhala kuthesa mabanja 결혼하는 경우도 있겠지만 ntazila munthu amatha kufa kenaka ndikukwatiranso 정상적인 삶을 이혼하는 사람들에게는 komano anthu amene amakonda kuthesa 제일 mabanja 심한 게 뭐냐면은 chinthu chovuta kwambiri nchakuti 난 너무 잘 amaganiza kuti iwo ndi opambana 그렇게 생각하면 pamene akuganiza zimenezi 남편이 시들하게 보여. amaganiza kuti mwamuna wawo ndi 남편이 wachabechabe 시들하게 보이면 ndiye mwamuna akaoneka wachabechabe kwa 남편이 iweyo 어느 정도로 시들하게 보면은 그냥 참고 살지만 ngati akoneka wachabechabe pamwe wina wake akhoza kupirira zimenezo koma 남편이 이 여자가 아니면 내가 살 데가 없으면 몰라도 ngati mwamuna sangapilirebe kuti akhalebe 그런 여자들 밑에 잡혀가지고 살고 싶진 않으니까 이혼이 되는 거죠. akhoza kukhala komabe sakufuna kuti akhale ndi mkazi amene akuganiza kuti iye ndi wopanda pake 아내하고 남편 서로 사랑하며 살는데 mana poyamba amuna ndi mkazi amangondana kukhala limodzi 마음이 맞으면 뭐 때문에 이혼해요? ndiye pamene mitima ikuyendererana limodzi angathese bwanji banja pamene akuyenderera limodzi 아내가 남편한테 마음을 맞춰야 하고 mkazi ufuna kuti ayende limodzi ndi mwamuna 남편이 wake 아내하고 mtima 마음 wake 맞추려 그렇게 나가면은 마음이 맞아집니다. komanso mwamuna mtima wake ukhale pamulingo wa mkazi wake ndi akhoza kukhala limodzi 잘났다고 생각하구나. But if a person thinks I'm really great, komana akuganiza kuti ali bwino ndilokhoza 같이 살면 남편에게 상처를 주고 그럴 때 어느 남자가 그 여자를 바보처럼 데리고 살고 싶겠습니까? ndelo akakhala kuti akudana ndi mwamuna wake motero mwamuna wopusa udana angafune kuti akhale naye 마지못해 사는 사람이 있지만 even though those things do happen, some people still stay together. 이혼을 당하는 경우 대부분 그런 경우예요. For the most, ndelo manja amatha kauli kawiri chifukwa cha zinthu ngati zizi 남편을 너무 무시합니다. azimayi ena amanyozesa amuna awo kwambiri 어떤 남편도 여자를 너무 무시합니다. ndipo amuna ena amanyazitsa akazi awo kwambiri 견디다 못해서 이혼을 하는 거죠. ndiye ngati sangapirire mwinzi amathesa banja lawo 그 시간이지만 ndiye khale mwamuna ndi mkazi 여자가 정말 잘못 남편을 무시할 때 pamene mkazi akunyozesa 남편을 mwamuna 무시한다고 생각하는 게 아니라 saganiza kuti akunyozesa mwamuna 미안해. 내 남편은 못났어. ndakuti mwamuna wake ndi wopusa 그렇게 ndi 해야 oyipa 돼. gotta do this. 그런 생각을 갖게 돼. ndelo mkazi amaganiza zimenezo 이 여자도 그런 삶을 uwu ndi moyo umene mkazi adakhala 그 남편은 한 번 이제 바뀌고 anali ndi mwamuna mmodzi 여자 결혼해서 이혼하고 새로운 남편 없는다는 게 정말 단순한 이야기가 아니에요. ndelo kuthesa banja likupeza mwamuna watsopano zinali zophweka 한 번 남편이 바뀌고 kenaka wachiwiri wachitatu wachinayi 세 번 바뀌고 wachinayi 네 번 바뀌고 다섯 번 바뀌고 wachisanu 누가 그렇게 하고 싶었겠어? ndani amafuna kuti apange zimenezi 여자가 그렇게 되는 동안에 pamene mkazi amadutsa nyengo izi 아 저 남자 왜 나를 버리지? chifukwa chani mwamuna yakundikana ine 나 잘났는데 ndinokongola 나를 버리고 komano akundikana choncho 내가 잘난 것만 아니구나. kodi sizi kuthandiza kuti ndilioneka bwino okongola 서서히 고쳐져 나가는 거야. ndilo pang'ono ndi pang'ono mkazi akuzamba kuzikoza 당장 얘기해서 아들이 아버지 집을 떠날 때 진짜 잘난 줄 알고 갔는데 다 망해에 돌아왔죠. nkhani amalolowera mwana wang'ono anasiya tate ake kugaza kuti akuzochita chilichonse 인간들이 그런 실패를 경험하면서 마음이 낮아지고 겸비해지. ndiye monga choncho mtima ukadutsa nyengo yolephera umazichepetsa 여자가 이제 남편을 5번이나 바꿨으니까 ndelo mwamuna anadutsana ndi amuna 얼마나 5 마음 상하는 일이 있었고. mtima wake ukanakhala odaba otsutsika kodi ndine munthu 잘난 줄 otani 알았는데 결국 남편이 나를 버리고 가는구나. asipuna ake osanandisiya 그러면서 이 여자도 점점 그 마음이 낮아지는 것이. ndiye ndi zimenezi mtima wamkazi unakhala 하나님 우리 uzichepetsa 인간에게 잘났다고 생각하면 제일 싫어하는 사람이 하나님이에요. ndilo amene amadana ndi mtima wa munthu kuti ukhala uzikweza ndiye ndi mulungu 저는 제가 19살 때가 잘난 줄 알았습니다. poyamba ndimaganiza kuti ndine munthu 잘난 줄 wozindikira 아는 게 아닙니다. sikuti wewe ukhale wozindikira kuti ukhale 잘났다고 wozindikira 생각하면 너무 많습니다. komana anthu ena amaganiza kuti iwo ndi ozindikira ngakhale sali 정말 choncho 19살 바보처럼 인생을 살았어요. ndilo mpakana ndili ndi zaka 19 ndinakhala moyo wanga 하나도 wopusa 아니면서 ndimaganiza kuti zidali bwino ndi moyo 나는 wanga 괜찮은 줄 알았어요. ndimaganiza kuti ndinali wopambana thought I was great.
그 저는 그 19살에 모든 게 다 lero fika na zaka 19 linalipira chilichonse 하나님 나를 사랑하셔서 mulungu anandikonda 하나님 나에게 잘난 것이 아니란 걸 깨우쳐 주기 위하여 mulungu kuti akalizilekesa kuti sile opambana 고통도 겪어야 했고 lanutsa muululu 겪어야 했고 lanutsa muzipinjo 당해야 하기도 했습니다. ndipo linanyozetsedwa ndi anthu ena 그래서 이제 내가 잘난 사람이 아니구나, sile munthu wopambana otero 내가 똑똑한 사람이 아니구나, ile siwanzeru ayi 괜찮은 사람이 아니구나, ile sikuti ndili bwino yayi 형편없는 사람이구나, ile ndile munthu chabe 그 사실을 발견했을 때 litazindikira choonadiche 너무 놀라워. chodabwitsa nchakuti 예수님하고 마음을 같이 할 수 없어요. linathalumikiza mtima wanga ndi mtima wa yesu 생각하면 같아. pamene linkuganizira izi limakhala ngati loto 아마 내게 그런 아픔이 없었고 어려움이 없고 고난이 없었다. ndikadakhala kuti sindadutse muululu ziphinjo 난 한평 내가 잘난 줄 알고 혼자 떠들고 있다가 비참하게 인생을 마쳤어. ndiye moyo wanga wonse bwezi likungozitukumula magazi oti ndinopambana 하나님께서 나를 사랑하셔서 kwaifoti mulungu anandikonda 내가 얼마나 못난 사람이야, kodi ndine munthu wotani wofesa chisoni bwanji 내가 얼마나 바보스러운 인간, kodi ndine munthu wopusa bwanji 내가 얼마나 교만한 인간인지 kodi ndine munthu wozikweza bwanji 철저하게 가르치셨어요. mulungu anandiphunzitsa ine zimenezo 그래서 여러분 저는 그런 부분에서 내가 어떻게 알기 때문에 ndipo ndinadziwa zinthu zimenezi zokhuzana ndi ineyo 정말 내가 형편없고 더럽고 못난 인간 정확히 알았을 때 nditazindikira kuti ndine munthu woyipa bwanji wopesa chisoni bwanji 너무 놀라운 것은 예수님과 마음을 하기가 참 좋았어요. modabwitsa zinali zoyenereza kuti zilumikize mtima wanga ndi mtima wa yesu 성경 읽고 예수님과 마음을 같이 하면서 As I read the Bible, it made my heart one with 그때부터 내 삶이 달라지기 시작했고 kuyambira nthawi imene moyo wanga unayamba 예수님 내 kusintha 속에 살아서 역사하기를 시작합니다. ndipo mulungu anayamba kukhala ndi moyo ndi kugwira ntchito mkati mwanga 정말 놀라웠어요. ndipo zinali zodabwitsa kwambiri 제가 며칠 전에 masiku ochepa 안동을 갔었어요. ndinapita ku andong 작년에 안동에 있는 사과 농장하는 형제가 있는데 lero pali mbali amene amalima munda wa maaposi 어느 날 우리가 좀 쉬는 날이 있어서 사과 따주러 갔어요. ndiye tsiku linake tidapita pameneko kuti tikatenge maaposi 사과를 얻기도 하고 좀 사기도 해서 ndiye tinagula maaposi ena kumeneko 교회 와서 잘 나눠 먹었어요. ndiye tinabweza kutchalichi ndi kugawa 이번에 이제 우리가 그 추석이 됐는데 ndiyeno chaka chinali ndi chuthi cha kukolola ku korea 김준 목사 이제 결혼식 때 ndiye tsiku lakunanso ukwati wa busa pake 안에서 이제 결혼식 We 했는데 had the wedding at the Kumi Kumosan area. 근데 이제 거기 우리 피지 대사님이 같이 갔어요. ndiye kumeneko kazembe wa ku fiji anapita 피 nafe 대사님은 한국을 좀 여행을 하고 싶어요. komanso kazembe wa ku fiji amafuna kuti ayende mu korea 그래가지고 kugono 제가 그분을 이제 어디 지방 갈 때 좀 모셔서 갔는데 ndiye likamapita madera osiyanasiyana ndimatenga kuti tipite limodzi 성주 참외농장을 갔어요. ndiye tinapita ku munda wa mavwende 그 이제 대사는 그 주변 분들이 너무 좋아하면서 ndiyeno kazembeyo komanso anthu amene tidapita nawo 데리고 다니라 그러더라고요. ndiye anali osangalala kuti tsiku linanso muzatitengenso 추석에 제가 구미를 가면서 ndiyeno tsiku la chuthi chokolola 대사님들 이분이 한국에 좀 이렇게 익숙하지 않으니까 좀 사과 따는 일을 하려고 했어요. ndiye chifukwa kuti kazembe amene anali osazolowera ndi ife makorea tinapita kuti tikatenge maaposi 사과 땄던 거기에 나는 뭐 사과 갈 마음이 없었는데 그 대사님이 좋아해서 데리고 같이 가요. ndiyeno silimafuna kuti lipite kokatenga maaposi komano zinali zabwino kuti nditenge kazembeyi 그래서 거기서 이제 전화를 했는데 ndiye amati anandipempha foni kuti abusa maaposi osatengedwa musabwere 그 여름 사과만 있지 가을 사과는 없다는 거예요. 근데 그 안동 그 목사님 또 다른 분을 연결해가 목사님 우리 집에 오십시오 이런 사과 남겨놨습니다. ndiye abusa analumikizitsa munthu wina ndiye munthu anena kuti abusa tilinawo maaposi bwerani musatenge 추석 다음 날 이제 대사관 직원들하고 거기 이제 사과 따러 가기로 했어요. ndiye mafati tipite kumeneko ndi kazembeyo ndi anthu ake kukatenga maaposi 그래가지고 이제 가려고 했는데 And we wanted to go there.
태사님이 이 본부에서 다른 명령이 내려와서 못 가겠다는 거예요. koma lukas mbeyi anali ndi ntchito ina ku ofesi kwake ndisadathe kubwera 그래서 저는 그때 안 갔어요. nde sindinapite 미안하다고 못 가겠다. nde nauza kuti pepani sindibwera. 그래서 이번에 우리가 이 다큐 촬영을 하면서 그 길을 가기로 했었어요. ndelo mu chitidwe ngati pene nafa tipite umeneko 근데 이제 저희들이 너무너무 감사한 것은 koma nali othokoza chifukwa 제가 그 집에 한 5년 전에 갔었어요. nakhalako malo amenewa zaka 5 zapitazo 5년 전에 어떻게 됐냐 하면 ne chimene chidachitika nchakuti 저희들이 이제 그 한 곳에서 헌당 예배를 드리고 바로 이제 안동에 와서 저녁 예배를 드리고 이제 서울로 올라가게 됐어요. neli mathanli kukhali mapemphero amawa amasana kenaka ndikunyamuka mapita kusowa 이제 안동에서 서울 올라간 우리가 이제 성경차 가니까 버스를 타고 성교학생도 같이 갔었어요. ndikuchokera kwa andoni kupita kusowa tinali mbasi ndazibusa yelo 이제 청송에서 헌당 예배를 마치고 오후 한 5시쯤 된 것 같아요. ndelo itatha service inali ngati chamma 5 mawa 그 전에 이제 다른 여러 교회를 방문했고요. Before that, we visited different other churches. 이제 헌당 예배를 마치고 제가 버스로 이제 가서 안동 가서 이제 정 예배 드리고 서울 올라가려고 하는데 nde service amawa itatha mfati likwere basi lingakhali service yamasana kenaka ikanyamuke kumapita kusowa 목사님 여기 우리 자매님이 산 속에 사는데 habusa tili ndi mulungu amene akukhala kuphiri 국도는 도로가 굉장히 좋은데 inde misewu yawambayi ndi yabwinonso imene imakwera kuphiri 그 남편이 편찮은데 ndiye mamuna wake akudwala ndiye mulungu ampempherere chonde 아 가자고. tiyeni kumeneko 이제 그 자매님 앞에 큰 차를 몰고 자기 차를 몰고 우리 뒤에 딴 성경차 하나 같이 따라가서 ndelo mulungu amene amayendesa patsogolo ndefe timamutsatira 산이 너무 거칠어요. phiri imene inali yamiyala 근데 자매님 막 그 사과 상자도 막 왔다 갔다 너무 잘하는 거예요. ndelo mkazi amene anali ndi makatoni ama apples gamoti yake koma mayindipetsabe bwinobwino Her husband, he was in a vegetative state. 그 부부가 산을 그렇게 좋아했대요. ndelo iye ndi mamuna wake anakonda kuphiriko 등산하다가 둘이 만나서 결혼했는데 ndelo iwo pamene amakwera phiriro kenaka anakwatirana 사람이 예수를 믿는 사람. 근데 그 아내가 안동에 있는 제 교회를 만나가지고 제 삶을 ndelo mkazi atabwera kuchechi kwathu analanda chikhulupiriro cha machimo 그러니까 이제 막 너무 기쁜 거예요. ndipo anali okondwera kwambiri 제 주일마다 차를 타고 멀리 안동까지 교회를 가요. ndelo la mulungu lilonse amayendesa gamoto yake kubwera ku service 남편은 뭘 안동까지 가냐 ndelo mati chifukwa chani ulamda kwa andoni 핍박을 계속해서 안동 교회를 못 가게 했어요. ndelo amamuzunza lero kuti asapite kutchalichi 교회를 갔었어요. 어느 날 자기 집에서 형제하면은 모여서 구경 예배를 보는데 ndelo tsiku lina abale ndi alongo anapita nyumba kwake kukakhali service 남편이 화가 나 뜨거운 물을 가지고 막 구ye 반답하고 ndelo mamuna anakwiya ndikuwathira madzi anthu osapita makhali service 아주 뜨거운 게 아니라서 화상을 입진 않았지. inde ndiye anazunza kwambiri 하여튼 핍박을 막 했어요. Anyways, he persecuted hard. 근데 며칠 후에 kumalo masiku ochepa 남편이 경운기를 타고 가다가 ndiye 굴렸어요. mamuna amayendesa trakita kenaka trakita lagudubuzika muphiri la miyala limenelo 거의 생명을 겨우 건졌어요. They barely saved his life. 식물인간인가. ndelo iye anali mu nyengo 전혀 움직이지. yosautsa sadathenso kuyenda ya 그날 아침이었습니다. ndiye mawa umenewo 아내가 새벽에 일찍 일어나서 mkazi anadzuka mamawa 여보 목욕합시다. 남편 목욕을 시켰어요. 그리고 새 옷을 갈았어요. ndiye anamusambisa amuna wake ndi kumveka zovala zina kenaka nkumuza kuti okondedwa 내가 오늘 청송을 가야 하는데 lero tipite ku Johnson 청송에서 박 목사님이 그 헌당 예배를 드리고 안동으로 가는 길인데 abusa abake ali ndi service kenaka apita ku andoni 내가 정확하게는 약속하는 모르지만 잘하면 박 목사님 데리고 올 수 있어요. ine sindikutsimikiza komabe ndikutsimikiza kuti abusa abake akhoza kubwera 당연히 혼자 기다리라고. ndiye anamuza mamuna wake mawa kenaka anabwerako 목사님 이제 얘기하고 anauza abusa kuti apite kumeneko 청송 와서 kukakhali service 예배 참석하고 ndiye lachakumadzulo tsopano 딱이 됐는데 ndiye tinapita ku nyumba kwake 우리가 갔어요.
그 남편이 식물의 몸을 전혀 움직이지 mamuna anali munyengo yowawisa yovuta sakadathasa okusulira thupi lake. 저는 제가 옛날에 너무 어둡고 악하게 살았다. kalekale ndimakhala mu mdima komanso moyo woyipa, 주님의 은혜로 죄 사함 받고 koma chisomo cha yesu ndalanda chikhulupiriro cha machimo anga. 제가 목사가 돼서 제일 행복한 ndiye chimene chimandipangitsa kuti ndikhale osangalala ndi kubusa nchakuti 내가 옛날에 나같이 나쁜 인간인데 ndinali munthu wovutitsa kalekale, 내가 복음을 사람들이 죄 사함을 받고 koma ndikalalikira uthenga bwino anthu akulandira chikhulupiriro cha machimo, 그분이 병이 나고 ndikalalikira uthenga bwino anthu akuchiritsidwa, 너무 고마워. ndikamaona zimenezi ndinothokoza kwambiri. 그래서 웬만하면 maka gawo lalikulu 기도를 하고 있었어요. ndimapempherera kenaka amachiritsidwa. 그날 그 남편을 앉혀놓고 ndiyesu kumene ndi mwamuna wake kukhala pamenepo 한동안 kwa maola awiri ndalalikira uthenga wabwino. 남편이 그날 죄 사함을 받고 거듭 ndiyesu kumenera mwamuna analandira chikhulupiriro cha machimo ake ndipo anabadwa patsopano. 이 남편을 머리에 안 쏠. kenaka anasanjika manja ake pamutu pake ndi kumpempherera. 이 남편이 너무 건강하게 된 거예요. ndelo mwamuna anakhala wathanzi kwambiri. 이번에 가보니까 When we went, 전동 휠체어 타고 ndi amayenda pa mpando wa 전도 mateyala, 못했는데 komano poyamba samatha kusuntha, 수도 못 갔는데 samatha kupita ngakhale kubafa, 휠체어를 타고 그 산골짜 길로 막 다니고 그러더라고요. koma sapana kuyenda pa wheelchair kumayenda mtimisire kuphiriko. 이번에 우리 가서 이제 그런 모임 갖고 ndetapita tinakhaso ndi masevisi. 그다음에 어떤 일이 있었냐면은 kenaka chidachitika nchakuti 미국에는 제 딸이 전화를 했어요. mwananga wamkazi ku america analipira 우리 foni 합창단하고 나한테 인사도 전화를 했는데 ndiye ndikwayo samafuna tandilonjere ndimene ndimalankhula ndi iyeyo. 그 형제가 옆에 전화 제 딸을 보더니 ndelo mbale anaona mwana wake pa foni 하나님 안녕하세요. anati muli bwanji, 예, 합창단 데리고 안동 오세요. chonde bweretsa kwaya ku Andong. 단장이 감격을 했어요. ndelo mtsogoleri wa kwaya anakhuzidwa, 노래 두 곡을 합창으로 불러줬어요. ndelo kwaya ilemba nyimbo ziwiri kumeneko. 전화를 받고 너무너무 행복해요. ndipo yankha foni imene anali wosangalala kwambiri. 제가 오면서 제가 다시 기도를 했어요. ndimene ndimakhala ndinampemphereranso. 사람이 많이 굳어서 이렇게 잘 못 펴는 manja ake anali wolimba samatha kuwawolola, 글을 komano mulungu anaungula manja ake, 칩이 다 달라. anaungula manja ake anatha kuyamba kulemba tsopano, chilichonse chinasinthika. 했는데 kwapanopo ndoyera, 계단식으로 만든 사과나무를 잘 심어놓고 ndiye panopo mitengo yake apoziya kuikoza. 그 이야기를 하더라고요. and he told me about that. 이분은 사과 농사를 지어 사과의 전문 교육을 받았는데 iyeyo ndikatswiri wasaulimiza wa zipatso za maapozi. 사과가 잘 안 맺는 때는 어떻게 하냐면은 pamene maapozi sakupasa bwinobwino chimene amachita nchakuti 가지가 있는데 어떤 가지는 맺고 어떤 가지 안 맺는데요. ngakhale mtengo omwewo nthambi zina zimabweretsa zipatso za maapozi, nthambi zina sizipatsa. 있는데 Apples and people are similar in certain ways. 옛날에 어른들은 아이들이 나오면 결혼을 뭐 15살 장가 보내고 뭐 17살 보내고 그러잖아요. kalekale anthu akuluakulu amapangitsana kuti akwatire pa zaka 15 kapena 17. 늘그 죽기 전에 꼭 자손을 갚고 싶어서 그런 거예요. chifukwa akuluakulu amafuna kuti aone mbewu yawo asadafe. 아무들도 똑같아요. And the trees are the same. 감이 달렸는데 If there's a persimmon, 그 중에 하나가 벌레를 먹으면 ngati inadyedwa ndi mphutsi, 벌레 먹은 감은 내가 곧 죽겠다 싶으니까 persimmon that ndela chimene yadyedwa ndi mphutsi magazi kuti 죽기 전에 andikufa, 빨리 익으려고 ofunika ndipereke chipatso lisanafe. 막 빨리 감이 익기 시작해요. ndiye mapeza kuti chimamba kupya tsopano chipatso. 제가 아는 사람은 포도 농사를 하는데 ndiye pali munthu wina amene 포도나무가 이제 어느 정도 자라 열매를 맺어 pamene mipesa yakula kenaka kukhala chipatso, 껍질을 벗겨버려요. kenaka amachotsa zipatsozo. 그래 포도나무가 자기가 죽을 것 같으니까 kenaka mpisa 죽게 열매 맺어. imagazi kuti andikufa, kenaka amapereka zipatso isadafe, ndiye mabweretsa zipatso. 그 다른 사람보다 한 일주일에 열흘 일찍 이건 포도를 내. ndilo zipatso zimapya masiku 10 isadafike. 돈을 많이 받는 거예요. and he charges more money. 그래 왜 그러냐 물어보니까 ndiye lafunso kuti zimatheka bwanji 죽을 때 가까우니까 kuti pamene mtengo ukaza tikufa, 씨라도 많이 넘겨서 자기 후손을 두리려고 그런다 그러더라고요. mtengo umapereka mbewu zambiri kuti ukhalenso ndi 그래 포나무 열매 맺지 않는 열매는 mbewu zake. And so on the vine branch
쇠로 만들어 그걸 막 바로 자라 꿈을 腾꿈에 자라게 막 괴롭히는 거예요. ndilo matenga waya kenaka ndikupinda mtengo 사과 참 잘 맺어. ndilo makhala nthambi zimene zikhozobweresa makosi ambiri 그분이 죄 사함을 받고 난 ndiye munthu amene adalanda chikhulupiriro cha machimo ake 그 부부가 그렇게 다정하고 사랑스럽고 귀할 수가 없어. iye ndi mkazi wake anakhala wokondana kwambiri 우리가 갈 때 뭐 아무 도와준 게 없는데 sidathandiza chilichonse 사과를 한 상냥씩 선물도 해주고 anatipatsa magatoni 그다음에 또 막 amaposi 기뻐하고 anasi osangalala 놀아 그러고 anapsa kwaya kuti ibwere 그것도 어찌를 줄을 모르는 거지. anali osangalala samadziwa kuti achite chani 옛날에 그분들이 어둡게 살 때, kalekale pene amakhala mu mdima 싸울 때 pamene ndi mkazi wake amakankana 안 왔지만 이야기를 들었습니다. namvapo za nkhani zimenezo 이제 그 남편이 막 그 경운기 타고 산 꼴짝이 굴러가지고 komano mamuna amayendesa tractor komano tractor inagulumuzika kenaka anavulala 아내 그 남편을 그렇게 위하면서 komano mkazi anasamalira mamuna wake 아내가 변한 걸 본 거예요. ndipo adaona amene adasinthikira 그래서 제가 갔을 때 남편의 마음을 다 열고 ndiye ndapita pamenepo mamuna anatsegula mtima wake ndipo analandira uthenga wabwino kwa iyeyo 구원을 받았어요. ndipo anapulumutsidwa 이번에 가보니까 nditapita nthawi iyi 사과도 맛있게 주고 사과도 많이 땄어요. ndi anandipasa maapusi ambiri 너무너무 행복해요. ndipo anali osangalala kwambiri 제가 그 부부가 보면 그렇게 좋아요. ndikaona banja limeneli ndine osangalala 그 kwambiri 남편이 오래 누워가지고 온몸이 국내 욕창이 걸려가지고 막 진짜 고통스러워했는데 panali zilonda pathupi pake zinali zowawa kwambiri 황영 장로님 처방한 약 먹고 욕창이 깨끗하게 났어요. anatenga mankhwala mazilonda zake zonse zinapola 그리고 이제 거의 중산 사람 이제 다리 조금하고 손가락 좀 ndi 그런데 anali ndi vuto ndi miyendo yake komanso zala zake 그냥 거기 저 뭐야 기계를 사가지고 이제 다니면서 일을 하더라고요. panopo ali ndi mpando amateyala panopo amatha kugwira ntchito 걷기만 하면 좋겠어요. ndiye ndili chiyembekezo takhoza kutasa mkono yake koma 모든 chilichonse chinasinthika 여러분 모든 게 달라져서 모든 걸 받아들여야 돼. chilichonse kuti chisinthika kufunika tuchilandire 내가 잘난 사람은 analandira ndi kugwirizana ndi mtima wake 내 맞지 pamene sizikugwirizana ndi mtima wawo anthu amatha kukana 사마리아 여자는 남편을 5번에 바뀌면서 mkazi wa Samariya anakwatwa ndi abuna 5 고난과 고통과 괴로움을 겪으면서 mu mtima wake anadutsa mu nyengo yonyansa nyengo yowawa 무너져 버린 거예요. mtima wake 자기 unachepetsedwa 마음이 다 무너지니까 mtima wake wonse unachepetsedwa 너무 고마워. ndipo mothokozeka kwambiri 열왕기하에 보면은 tumafu 선지자 생도의 아내가 있었습니다. 남편이 죽어. pali mkazi wina amene 그 여자 남편 죽자마자 mwamuna ake anamwalira 이제 선지자 생도 있던 집에 나왔어요. ndiye mwamuna ake atamwalira 자기 장사에 돈을 벌어가 두 아들 잘 키우겠다고. iye anapita ku nyumba ya mneneri 원래 이 여자는 신화에 관심이 없었어요. ndiye amafuna pesa ndamota apake bizinesi kenaka kuti alere ana 남편이 ake 하나님 믿어서 ngakhala kwatira mwamuna wake 마지막에 거기서 이제 공부를 하고 있는데 정말 ndiye 싫었어요. anatsatira mwamuna wake komana adana naye 그 남편이 죽고 나니까 mwamuna ake anamwalira 이상도 거기 있어야 할 필요가 없어. mkazi samafuna kuti akhale umeneko 그 성교학교 나와 anasiya sukulu ya uprofeti 두 아들을 키우려고 anafuna kuti alere ana ake awiri 그래서 anayamba 장사하고 bizinesi yake 했는데 장사 komano 잘 bizinesi sidamuyendere 빚이 kenaka iye anakongola ndalama sadathe kubweza ngongoleyo 빚쟁이들이 와서 아줌마 빚값 보세요. ndino ngongola anabwera kuti abweza ngongole 한 달만 미루세요. chonde mwezi umodzi wokha 한 2달만 연기해 주세요. chonde ndipatseni miyezi iwiri tawonjeza 그렇게 해서 ndalapanga kamodzi kawiri 그들이 생각했습니다. kumano simulala wokongoza anake zoti kasuyo 그냥 돈 받기 어렵다. zikhala zovuta kuti atipatseni ndalama zathu 만일에 여러분 그 여자가 남편 죽고 나면 ngati mkazi mwamuna wake atafa 사업을 잘했다든지 bizinesi ake kadayenda bwino 재산 많이 남겨놨던 akadakhala kuti ndi chuma chochuluka 끌 일이 없겠지요. sipakadakhalapo osoka kuti aphwanye mtima 난줄 wawo 알겠죠. ndipo akadagaza kuti iye ndi 여자는 wopambana 다 빚이 져서 koma anali ndi ngongole yonseyo 빚쟁이들이 그 자기 두 아들을 종으로 갖다 데리고 와서 팔아먹으려고. ndilo okongoza amafuna atenge ana awiri kuti akakhale ngati akapolo 그러니까 이제
정말 생명처럼 이 두 아들이 종으로 팔려가면 anaka ofunikira amene anali kati moyo wake akadali atengedwe kati akapolo 여자 인생에 무슨 기대를 가지고 있겠습니까? ndicho khazi chimene adali nacho moyo wake 이제 여자는 도저히 다른 방법이 없는 거예요. ndiye ikazi adalibe njira ina iliyonse 그래서 그는 하나님의 사람 엘리사를 찾아왔어요. ndi anabwera kwa munthu wa mulungu elisa 자기 사정을 얘기했어요. ndi kumuwuza iye nyengo yake 가지고 와서 내 두 아이를 종으로 팔려고 합니다. kuti wangongola anabwera ndipo afuna atengera nawo awiri kati akapolo 아마 이 여자 돈이 많았더라면 그러지 않았을 것입니다. saka anabwera akadakhala kuti ali ndalama yambiri 정말 어려우니까 kwaifoti zikuvuta zinthu zovuta 종밖에는 자기 도움을 줄 사람이 없어요. palibe amene akanamthandiza kuposa mtumiki wa mulungu 종밖에 의지할 사람이 palibe 없으니까 amene akanamdalira kuposa mtumiki wa mulungu 정말 그지가 잘 살았더라면 뭐 하려고 하나님의 종 찾았겠습니까? akadakhala kukhala bwino bwino akanamufuna bwanji munthu wa mulungu 그냥 사는 자. 거지. 이 여자는 너무 어려웠습니다. koma anali munyengo yowawa 저 두 아이들을 종으로 팔려간 정말 어려웠어요. ndesi anali zovuta anali pafupi kuti anali atengedwe ukapolo ndi anabwera kwa munthu wa mulungu 그 이야기를 자세히 했습니다. ndi anafotokozera nyengo yake bwinobwino 제가 말했습니다. kenaka aneneri elisa anati 나를 위해서 어떻게 하냐? ndichite chiyani kwa iwe 내 집에 무엇이 있는지 ndiuze uli chiyani mnyumba yako 제가 말했어요. ndi mkazi anati 우리 집에는 한 병 기름밖에 없어. chimene ndili nacho ndikabotolo ka mafuta kansupa ka mafuta 내가 뭐라고 말했냐? kenaka aneneri elisa anati 너는 동네에 나가서 이웃에게 빈 그릇을 utuluke ukabwereke zotengera zopanda kanthu 빈 항아리를 빈 za mtundu wina uliwonse 그리고 그 기름을 병에다 부어라. kenaka usathire mafuta akowo muzotengerazo 이 여자는 이해가 안 가. mkazi sadathe kumvetsetsa 병 기름 한 병이 ndi mafuta tochepa achabe timene ali nacho 물려고 많은 것을 빌려와라. ndi akunena kuti abwereke zotengera zambirimbiri 이해가 sakadatha kumvetsetsa izi koma 그렇지만 다른 길이 없으니까 analibe njira inaso 하나님의 종의 말을 듣고 anamvetsera mawu a mtumiki wa mulungu 그게 얼마나 행복한 일입니까? ndilo chinthu chosangalatsa chimenechi 전 1962년 구원을 받고 ndapulumutsidwa 1962 아무것도 linalibe kalikonse ayi 그래서 저는 하나님을 바랄 수 ndi langoyang'ana kwa mulungu yekha 만일 그때 내가 돈이 좀 있었더라면 ndikanakhala ndalama nthawi imeneyo 많이 좀 괜찮으면 월급을 받았더라면 ndikanakhala ndi malipiro abwino nthawi imeneyo 하나님 없이 그렇게 사는 걸로 삶이 굳어졌어요. bwezi likungokhala moyo wake kopanda mulungu 성교학교 와서 훈련을 받았어요. laphunzitsidwa ku sukulu ya ubusa 근데 나는 갈 데가 없어서 aliyense adatumizidwa koma ine linalibe kopita 박복동 2, 3일 먹을 양식 가지고 ine linabweza zakudya masiku awiri atatu a pokton 9개월 동안을 살았는데 koma linakhalako miyezi 9 그때가 그렇게 행복했어요. ndipo nthawi yake linali okondwera kumeneko 내가 보면 구원받은 사람이 일어나고 linalakira kuthekeka bwino anthu anapulumutsidwa anthu amasinthika 내가 아무것도 가진 게 없었으니까 chifukwa linalibe kalikonse 남들 볼 때 내가 놀 만한 좋은 게 아무것도 없었으니까 anthu akamandiona palibe kabwino mkati 내 mwanga 안에 있는 예수님이 내 안에 빛이 나는 거예요. choncho yesu mwa ine ndi amene ali 예수님을 kawala 바라볼 수밖에 없는 ndiye chiyembekezo linali pa yesu yekha 예수님을 의지할 수밖에 없는 ndimangodalira yesu yekha 악곡동에서 9개월 동안 있으면서 pamene linali ku apokton miyezi 9 정말 내가 지금까지도 그와 살아 너무 기적적인 일인데 ngakhale panopo mozizo amene linakhalira kumenekoko 예수님밖에 없었고 amene linadalira ndi yesu yekha 굶어 죽지 않게 하시고 어렵게 하지 sanandiwa kuti ndife ndi njala sanandiwa kuti ndivutike 지냈습니다. anandiwa kuti ndikhale ku apokton 역시 비슷했습니다. 그래서 제가 악곡동 잠발 있는 동안에 하나님 내 속에 살아있는 많은 걸 pamene linali ku apokton linaona mulungu amene adalitsogolera ndi kutithandizira 1965년 군대 갈 때는 nditapita ku usilikali 군대 가니까 군대 장교들 첫눈에 저를 알아보더라고요. maofesa akuyo ku usilikali anandizindikira 훈련소장이 나를 첫눈에 알아보더라고요. wotsogolera amaphunziro anandizindikira 장교 나를 알아보더라고요. anandizindikira 중대장이 나를 알아보더라고요. aliyense anangondizindikira 그야 뭐도 anthuyo 모르는데 다른 장병하고 나하고는 정말 다른 걸다그 윗사람 다 느끼고 wosantha akuluakulu anandizindikira ineyo koposa asilikali wonse ndi amene ndinaganiza
부장님 ndelo lafusa nati ali ndifusa kuti ndichani 공부가 뭐냐 ndifuna ndikhale ndi conference 하고 싶어. conference yachani 집회가 뭐냐? 예, 교육생들이 교육받고 마음이 공부하고 그런데 pamene asilikali ali pamaphunziro awo fati ndi 내가 하나님 ali ndi chintchito yake mumtima mwawo cholembesa ifo ya training 강사 초대해서 좋은 말씀 듣고 그렇게 하려고 합니다. nde fati ndiyitaleola mkhala wabwino ndi adzalankhule 그러니까 어디서 하는 ndatiupangika liti ndatiupangika ku cafeteria 시간이 7년 foti 전에 cafeteria makwana ndi 30,000 저녁 먹고 After dinner, we can have service there. 며칠 안 ndiopangika masiku angati masiku 4 chabwino 그게 잠을 잘 nanga mlendo akagona kuti 그러면서 자는데 Oh, I sleep in the church. 목침대한 거 같이 자는 alikhoza kukagona limodzi 강사를 못해서 뭘 해야지 kufika walandire mlendo malo abwino palibe vuto 식사를 어떻게 ndilazidzadya zimene tizidya We eat. 그거나 hayi usatero hayi palibe vuto 그거는 palibe vuto ndiwe komano ndine sizili bwinoya 절대로 나에게 다시 식사 문제 해결하기 전에 오지 마. osabweranso kwa ine pokhapokha kuti apali kadongosolo za chakudya 우리 부대 제가 집회를 한번 하고 싶었어. 내가 한다 하면 안 해줄까 봐. nde ndati ndifunse sikuti likapeze yankho 성교학교 내 후배를 초대했거든. nde 그럼 군대 안 naitana 가봤어. kusanga 군대 있는 거 너무 좋아하는 거예요. 중대장이 그러면 ndelo utsogolera sadali pasima ndapempha kwabwino 하나님하고 기도를 했어. kenaka ndinaganiza 우리 부대는 일군 사령부 예하부대인데 And so our base, the affiliation of the first commander's base, 일군 사령부에 가면은 그 사령 군종 참모가 있어요. ndelo malo oyambiriraku kuli msilikali okhuzana za chipembedzo nde ndinati ndili ndi choti ndikufunseni 아, 그 군목들이니까. ndelo chapela 우리 nati anthu ochoka 군중에서 training base nati inde pepani 아, 예, 미안합니다. ndamati kulibe chapelo base yako 고생하시죠. nde ndinakhala ngati 군종병이라고 msilikali wa 그러더라고요. chipembedzo 내가 군종병 했지요, 뭐. I acted as the religious soldier. 군종병이라고. 어떻게 왔느냐고. They asked me, so what brings you? 집회를 하려고 하는데 ndifuna ndikhale ndi conference 이제 중대장 허락을 안 줘. komano komanda sakutipasa chilolezo chifukwa chani 왜 그러냐고. 식사 문제 군인 밥안 먹이면 안 된다고. chifukwa safuna tazadyese mlendo chakudya cha asilikali kuti zoona zimenezo 내가 한번 전화해 보겠다고. nde ndimuyimbire foni 이제 tsopano 우리 중대장님은 대위고 ndelo otsogolerayo wa kampani ya zitsogoleri ndamene nalo otsogolera 저 뭐야 군종 참모 실장이었어. ndipo iye anali ngati 군종 woyang'anira 총장 wa ntchito ya zazipembedzo Administrative director in charge for the religious work. 아, 통신을 주셨습니까? 본부장입니까? ndi anayimba foni kodi ndikutraining base 네, 그래서 박옥수 상병한테 들었는데 ndinamva kwa sajenti okusopaki 그 집회 문제로 전화를 했습니다. ndikuyimbira pa nkhani ya conference 중대 주 사장 이야기. ndi anafotokoza nyengo 이야기를 iyi 들었어요. nde ndinamva ndikudziwa 일단 중대는 허락만 해줘. 제가 어떻게 해볼 테니까요. tangotipasa chilolezo ine ndisamalira chilichonse 상급부대고 계급이 높으니까 허락을 했어요. ndi anatiloleza 그래서 내가 이제 중대 들어가니까 ndi ndabwerera ku base yanga 중대에 막 정제식 막 정치하고 다닌다고. ndataapepani 그래서 군목이 그날 저녁에 저하고 저희 그 같이 강사하고 식사를 초대 군목집에서 같이 식사를 하고 lero achapelera latitana ndi mlendo tinakadya limodzi 그 다음 날부터 이제 우리 군대 밥을 먹었어요. patatha tsiku limenelo tilandya chakudya cha asilikali 너무 좋았어. ndelo conference lali yabwino zedi 저는 제가 뭐 좋은 여러 가지가 많이 있습니다만 가장 행복한 것은 komano chimene chimandisangalatsa chakuti 나로 말미암아 불행했던 사람이 행복해지는 그걸 보니 그렇게
ndikaona anthu omvetsa chisoni akusangalala chifukwa cha ine zimandipangitsa kuti ndikhale osangalala. 저는 너무 행복합니다. ndine osangalala kwambiri. 정말 내가 악곡동에 가서 한 사람을 구원받을 때 행복했고 ndinalosangalala amene ndali ku Abokutong kumene anthu amapulumutsidwa. 군대에서도 우리 교육생들 구원받는 너무 행복합니다. komanso kwabe amene asilikali amapulumutsidwa nalinso osangalala 저는 제가 kwambiri. 구원을 받고 난 뒤에 nditapulumutsidwa 내가 주를 위해서 일하고 싶었어요. mafuna kugwira ntchito chifukwa cha 난 Ambuye. 그때 목사가 된다고 상상도 해본 적이 없어요. ndipo sindinaganizepo kuti ndikhozokhala 정말 m'busa nthawi 하나님의 imeneyi. 은혜로 komano mwa chisomo cha Mulungu anandilalikira uthenga wabwino. 그래서 저는 늘 나는 늙어 죽을 때까지 한 번 뗄령 안 생각하고 ndili magaza kuti mpaka dzakalambe kufa muna nkhosalalika kwa anthu tenokha. 근데 하나님은 나 같은 인간에게 온 세계를 komano 맡기시고 Mulungu anapereka dziko lonse kwa munthu ngati ineyo. 아무리 생각하면 ndikaganiza za izi 눈물이 나요. zimandipangitsa kuti ndilire. It makes me cry. 하룻밤 자고 일어나면 ndadzuka mmawa tsiku lina. 인터넷 구원받은 사람들 감정이 쭉 올라와요. ndiye pa intaneti panali maumboni ambiri anthu amene apulumutsidwa. 그리고 외국에 있는 분들이 저는 뭐 외국에 불어도 잘 모르고 그 다음에 에스파뇰도 잘 모르고 중국어도 모르고 좀 그런데 ndiye silankhula chifrenchi, spanish, 거기 chinese. 현지 우리 선교사들 거기 가 있으면서 이번 집회도 구원받는 감정을 쭉 올리고 ndiye nazibusa athu ali kumeneko ndi amapereka maumboni anthu onse amene 다 apulumutsidwa. 읽어볼 singathe kuwerenga onse. Can't even read them all. 너무 ndi ambiri 많았어요. ayiwo. 이번에도 지난번에 5월달에 할 때 한 10억이 들어와서 우리 말씀 들었는데 mmene ndinali ndi msonkhano anthu ali biliyoni anamvetsera mawu. 이번엔 훨씬 약 20억이 이 말씀을 듣고 있다고 하더라고요. komano nthawi iyi pafupi anthu 2 biliyoni amvetsera mawu. 이건 인간으로 되어진 게 izi sizikuchitika ndi munthu ayi. 하는 굉장히 많고 잘난 사람이 있는데 pali anthu amene ali akuluakulu. 아니 못난 저 같은 인간을 들어서 그들에게 복음을 전해 너무 감사한 komano Mulungu akugwiritsa ntchito munthu womvetsa chisoni ngati ine kuti ndilalikire uthenga wabwino. 하나님은 선지자 생도의 아내에게 Mulungu kwa 잘나고 똑똑한 마음 다 제하시고 자기 아들을 종으로 팔려 그런 어려움을 주셔서 ndi anampasa ziphinjo kuti mpaka ana ake 다른 akanagulitsidwa 길이 없으니 kukakhala kapolo. 하나님을 바라보고 의지하도록 만드신 거예요. ndi analibe chita ina koma kudalira ndi kuyang'ana kwa 그 Mulungu. 여러분들이 하나님이 다른 길이 없어서 하나님을 의지하도록 그렇게 가면 여러분 고생스럽고 ndi ndizowawa kwa iwo kamati usanyengo imene ulibe kuchitira mwina komano udalira pa Mulungu. 여러분 돈이 있을지라도 komano udakhala bwino bwino 괜찮을지라도 ngati 내 sikudalira 돈을 ndalama. 의지하지 아니하고 내 실력을 의지하지 하나님을 의지하고 살면 komanso usadalira luso lako udalira pa Mulungu yekha. 하나님의 한없는 은혜를 베푸십니다. Mulungu amapereka chisomo kwa iwe. 저는 복음을 전하면서 mene lalikira uthenga wabwino. 늘 해마다 하나님 놀라웠게 나 같은 못난 인간이 들었으니 그게 너무 신비한 거예요. chaka chilichonse Mulungu amagwiritsa ntchito munthu womvetsa chisoni ngati ine zizodabwitsa. It's so amazing. 그게 너무너무 놀라운 거예요. izi zodabwitsa kwambiri. 내 생명을 다 바쳐도 아깝지 않겠다는 ngakhale ndapereka moyo wanga wonse pa izizi zoyenera. 하루 종일 성경 yamakula 이야기하고 za Bible tsiku lonse anthu 구원받는 amapulumutsidwa. 사람들이라고 너무 감격스러운 거예요. ndipo zimandisultha kwambiri. 저는 꿈을 꾸는 것 같아요. zimaoneka ngati ndikulota. 나같이 못난 인간인데 내가 kodi 뭔데 ndili ndani. 많은 사람이 제사함 받았다. pala anthu ambiri amalira chikholo cha machimo awo. 지난 9월달 한 달 동안 ndiye Septemba apitayo kwa mwezi umodzi 세계 기빈들을 많이 nakumana ndi anthu akuluakulu a dziko lapansi. 그중에 ena mwe wanali 대통령, mapresident komanso nduna za boma 총회장들 komanso mabishopu amipingo anthu otero. 영상 통화를 했어요. ndipo timalumikizana kudzera pa video. 볼리비아 대통령하고는 영상 통화를 하면서 ndiye mmene limayankhula nawo kudzera pa video apa 신앙 intaneti. 상담에서 말씀을 했고 ndiyeno kwa president ku Bolivia namusa samuel 우후 ausi. 케냐타 대통령은 그때 연남이 재정제
지정돼 있는데 ndela pakasonkhizano ndizacheza ndi president wa ukenya Uhuru Kenyatta 그때 갑자기 사정이 있어가지고 komano nkhani ile inabwerapo 직접 못 나오고 장관을 sina 보내가지고 kumane naye lakumana ntuna 대통령 yake 메시지를 읽게 했더라고. libana werenga utenga wa president 대통령께 저에게 케냐의 공무원들 전부 교육을 시키다. ndelo president afuna ndikaphunzitsa anthu onse akukenya 이제 우리에 있는 마인드 이 교육이 너무 kodi 좋아서 maphunziro amalingaliro athu ndi abwino zedi 전 세계 많은 나라가 우리 마인드를 배우려고 하는 거예요. ndipo dziko lonse lifuna liphunzire maphunziro amalingaliro 오늘도 우간다의 한 대학에서 ngakhale lero college yaku ku Uganda 앞으로 이제 이 대학에서 우리가 그 마인드 교육을 komanso 하고 university yawo afuna ziwangaso maphunziro 네, amalingaliro 공무원들이 우리 학교 와서 교육받게 해달라고 요청을 했어요. ndipo afuna kuti afunse anthu onse kuti abwere sukulu kwawo 그렇게 akaphunzira 하겠다고 kumeneko 이야기를 했어요. I told him, yes, I'll do that. 12월 4일 날 제가 이제 첫 강의를 줌으로 해달라고 그러더라고요. ndafuna akazasonkhalisa zalipatsile kuti zaphunzitse 이제 전 세계 청소년들이 사고나지 않고 문제가 많은데 ndachinyamata dziko lonse lapansi sakuganiza ndiye pali mavuto 거의 ambiri 많은 대학에서 우리 교육 이 마인드 교육을 배우려고 합니다. komanso mauniversity ambiri afuna kuti aphunzire ndi kutenga 그분이 우리 maphunziro 책을 보고 athu 깜짝 놀라는 거예요. ndiye zodabwitsa ndi mabuku athu 어떻게 이런 생각을 했느냐. kodi 그들이 말해요. So many of them say, 유대인들은 탈무드로 가르쳤는데 mungabwere bwanji ndi zimene 우리 같이는 mabuku 이건 anu 탈무드가 아니고 성경에 나온 거기 때문에 zimene ndikuphunzitsa sizochokera 탈무드보다 100배가 좋다는 거예요. ndizochokera m'baibulo 정말 사람들이 청소년들이 변해요. anthu akusinthika 아무것도 아닌 inesi 인간인데 kanthu ayi 하나님이 길을 여시니까 kwaifoti mulungu 일을 atsekula 하니까 makuku mulungu akugwira ntchito 하나님이 살아 일을 하는 거예요. mulungu ndi wamoyo ndipo akugwira ntchito 사마리아 여자는 mkazi wa Samariya 정말 지멋대로 살았어요. she just lived doing whatever she wanted. 지가 잘난 줄 알고 ndi anali 저를 믿었어요. amazidalira yekha amaganizo ndi ndozindikira kenaka anakumana ndi amuna 5 kusiyana nawo kenaka kudzera mmodzi ndi mmodzi anazindikira yekha 하나님이 우리 인간에게 고통을 주는 것은 mulungu amalola kupweteka kuwawa mtima 하나님 mbuya wa 본의가 anthufe 아니라고 말씀하시죠. si chifuniro chake chenicheni 본의가 아닌데 왜 고통을 chifukwa chani 주십니까? mulungu afuna atipatse ululu 우리 ife 마음을 낮추면 tikasichepetsa mtima 우리가 wathu 겸비해지면 tikasichepetsa 우리가 하나님을 믿으면 tikakhulupirira mulungu 성경을 믿으면 tikakhulupirira baibulo 종의 말씀을 들으면 tikamva mawu a mtumiki wa 복되기 mulungu 때문에 ndi mdalitso kwa ife 복되게 하기 위하여 kuti ife tikadalitsike 어려움을 주시고 amatipatsa nyengo zowawa 마음을 낮추고 kenaka amachipetsa mtima wathu 선지자 색도의 아내는 The prophet's son's wife, 자기 아들의 종으로 팔려는 비참한 일을 겪고 있어요. anaona mkazi kuti anakugwisidwa ngati akapolo zilawi zowawa 하나님밖에 다른 길이 없다는 거라. ndipo adadziwa kuti palibenso njira ina koma mulungu 그날부터 그 선지자 색도의 아내는 kuyambira tsiku limenelo ana aneneri 하나님만 의지하고 살았어요. anakhala moyo wake udalira pa mulungu yekha 남편이 죽을 때 재산 많이 남기고 죽었으면 mwamuna ake akadafa nkupereka chuma chake chonse 그 여자 마음 높아졌을 거고 akanakhala wokula mtima 그렇게 안 됐을 거고. sakadazichepetsa 근데 남편이 재산 하나도 없이 죽으니까 komano mwamuna adafa asanasiye chuma 그 chake 남편이 chonse 죽고 난 뒤 여자가 두 아들이 종으로 팔려가니까 mwamuna ake atafa akazi ake anake 현비에서 awiri 하나님 믿는 amagwisidwa 믿음을 ngati akapolo 가지고 산 거예요. iye anazichepetsa ndi kukhala chikhulupiriro kuti akhulupirire 그 mawu a 여자는 mulungu 부유한 남편이 있을 때보다 훨씬 더 복을 받는 거예요. ndiyeno mwamuna anadalitsika kwambiri kuposa kokhala ndi chuma cha mwamuna 하나님이 그 wake 여자 남편을 잃게 하시고 God allowed her to lose her husband, 재산 다 없게 하시고 made her have no wealth, 그리고 종으로 팔려가게 하는 그런 일은 and allowed the sons to be sold as Osai servants. 그 여자 미워서 그렇게 하는 거야. 나ye mulungu ankankonda 사랑하시는데 komano sadapangezi 그렇게 하지 kwa 아니하면 akadapanga 마음을 pangezi kwa 끄지 sakadachepetsa mtima 아니하고 wake 교만하게 여기고 akananyazisa baibulo 성경을 무시하고 아갈라디아서 마와 물고, 하나님 말씀을 무시하고 아갈라디아서 뚫고 종은 물고, 무시하고 내가 갈라디아서 잘난 줄 알기 우리도 때문에 herself to be great. 그를 불쌍히 ndi anakhuzikana chifundo 마음 ndi amafuna kuti achepetse mtima wake 그리고 그 마음이 낮으니까 ndi mtima wake kuti azichepetsa 무슨 말씀을 더더 받아들여 mawu aliwonse amawalandira 말합니다. kenaka anati 네 집에 뭐가 있느냐? anafunsa uli ndi chani mnyumba yako 기름 한 방울밖에 없습니다. ndili ndi kasumba ka mafuta 그 기름을 온 동네 가서 그 그릇을 잔뜩 빌려놓고 기름을 부어라. pita ukabwereke zotengera zopanda kanthu uzathire 기름 안 mafuta 붓고 말고 할 게 뭐가 있어요? ati lite mafuta tochepa chabe ndeti zikathira bwanji 근데 여자는 이해가 안 가지만 ngakhale sadamvetsetsa izi 하나님의 종의 말씀을 또 그대로
항아리를 쫙 갔다 왔어. moyingana ndi matumiki a mulungu anabwereka zotengera zambiri. vessels. 놀랍게도 하나님이 일어나. modabwitsa mulungu anagwira 아이들은 ntchito. 문을 닫고 기름을 부었는데 lero ana anatseka zitseko 작은 kuthira 병에 든 mafuta. 기름이 The oil that was in a little pot 점점 차오르 한독에 갔다 오는. lero napezeka kuti zotengera zinamba 기름이 kudzaza. 자꾸 mayi 올라와요. mafuta akudzaza. rising. 여자도 너무 놀라는. kenaka mkazi amayimaso amenewo. 하나님 나 같은 인간. ta mulungu wa munthu ngati ine mukugwira ntchito. 이제 여자도 마음이 너무 올라오고 ndiye mkazi anali kukhuzika kwambiri. 기름이 참. mafuta akudzaza. 딴 kabweza chotengera chotsatira. 예 엄마. Okay, mom. ndela amasangalala anawa kumathira mafutawo. 기름을 부었어. And they poured the oil. 항아리 하나 다 쳐. zotengera zinamba kudzaza chimodzi ndi chimodzi. 나또 그릇을 가져와. tabweza chotengera chinacho. 엄마 이제 빈 그릇 없어. 모든 그릇에 기름이 다 amayi 찼어요. zotengera palibenso zopanda kanthu zonse zadzaza. They're full of oil. 기름이 그쳤어. kenaka mafuta anasiya. 생각할 수 없는 일을 하는 거죠. God did. mulungu anachita chinthu chimene chidali chosaganiziridwa. 지난 5월달에 캠프를 하면서 pamene tinali kampu meyi wapitayi. 정말 코로나로 죽어간 사람들이 많았는데 panali anthu ambiri amene amafa chifukwa cha korona. 그들이 죽을 때 어떤 생각을 죽었어? limene amafa likaganiza chani. 내가 하늘나라 갈 수 있을까? kodi idzapita kumwamba. 두려워하면서 내 죄를 사함받지 못하고 죽을까봐 두려운 사람이 많을 것 같아요. ndimantha anthu amafa ndimantha chifukwa ti machimo awo 저는 anasakhululukidwa. 11시간 말씀을 전했는데 ndiye nthawi imene ndalalikira uthenga wabwino kwa masession 11. 그 방송 많은 방송 제 방송은 그냥 중계를 해줬어요. ndipo mativi ambiri anaulutsa ulaliki umenewo. 그리고 방송을 듣는 사람들이 막 대성황을 이루었어요. ndiye chinali chipambano chachikulu ndi anthu onse amene ankamvetsera ndipo anthu anapulumutsidwa. Many people got saved. 방송국 지에 너무너무 좋아요. ndipo ma tv station anali osangalala. 해지 브라질이라는 브라질 방송. pali brazil tv station 제가 3번 방송을 analola kuti ndikaoneke pa tv pawo katatu konse. 방송 편성국장이 ndipo otsogolerayo 제가 나와서 방송할 때 막 댓글이 수천 건이 올라와요. pamene limaulutsidwa anthu anayika ndemanga zawo zambiri. 깜짝 zinali zodabwitsa. I'm so shocked by that. 같은 방송 3번 방송. ndi anandionetsa katatu. Times on their station. 세 번째 방송했을 때 ndiyelo kanthawi kachitatu amene amandionetsa. 편성국장이 저한테 이야기를 했어요. Organization director said to me, 목사님 다큐멘터리를 촬영하고 싶습니다. analiza kuti funa kuti ticheze nanu kwambiri zokhuzana ndinu. nati azikomo kwambiri. ine 휴가가 안 되는데 we cannot get time off. 휴가하고 출장을 섞어서 한 달 해서 They took ndi anatenga mwezi wathunthu. this trip and they took a month. 한국에 2주 격리해야 하니까 ndiyo korea amafuleti akhale masabata awiri asalidwe. 2주 가지고 이제 촬영을 kenaka 급한 촬영이 다 돼갑니다. We're almost done with the filming. 너무너무 ndiye ndinothokoza kwambiri. 또 촬영하는 팀에서 너무 성의 있게 해주셔서 ndi amagwira ntchito molimbika ndi mtima wawo. 아주 좋은 분들을 만나서 ndiye nakumana ndi anthu ofunikira 나무 kutero. 보고 사람들이 깜짝 놀라더라고요. anthu akamona zithunzi amadabwitsika. 뭘 하든지 chilichonse chimene tikuchita 하나님이 도우시는 걸. kutha kuona mulungu atithandizira. 만일에 여러분이 걸어가는 길이 ngati njira imene ukuyenda 예수님하고 마음이 같은 ngati mtima wako ndi chimodzimodzi ndi wa yesu. 여러분 마음이 예수님하고 하나가 되면 ngati mtima wako ndi olumikizika ndi yesu. 예수님 마음이 여러분 마음에 같이 ndiye mtima wa yesu kuzoyenderera mu mtima wako. 여러분 마음이 겸비해져 kenaka mtima wako umazichepetsa. 아무것도 아닌 인간 사는 주님의 사랑을 느끼고 As a person who knows that he is nothing, you get to 그러면 그때부터 여러분 삶 속에 예수님이 살아일하십니다. monga choncho mulungu yesu amakhala ndi kugwira ntchito moyo wako. 저는 정말 하나님 앞에 감사합니다. ndipo zoonadi ine ndinothokoza kwa mulungu. 난 정말 추하고 더럽고 악한 사람. ine nali munthu woyipa wochimwa yekayekha. 죄사함을 받고 난 뒤에 nditali chikhululukiro cha machimo anga. 너무 감사했어요. nali othokoza kwambiri. 그땐 직장도 없었고 nthawi imene ndalibe ntchito kapena ndalama. 교회 헌금을 하고 싶었어요. mafuna ndipereke chopereka kutchalichi. 헌금을 하고 싶어 돈이 없어. koma ndalibe ndalama kuti ndichite chopereka. 몸을 드리고 싶어. mafuna ndipereke thupi langa.
쓸모가 없어. koma nalibe ubwino uliwonse 그래서 나머지 집에가 집이나 수리해주고 likanangokosa bema nyumba anthu 그렇게 한편으로 그렇게 행복할 것 같아요. limakaza likamakhala wanga chotero likhala 목사가 oseka 된다 상상도 koma silaganizeponso likhuzokhala m'busa 주님 앞에 몸을 드리기로 했죠. koma napanga chisankho kupereka thupi lake kwa atate 하나님 뜻하지 않게 성교학교 가게 하고 kenaka mulungu ananditsogolera ku sukulu ya ubusa 압국동 거창 군대 거치는 동안에 ndiye litapita ku apopton atali komanso usilikali 하나님 저에게 많은 일을 mulungu anagwira ntchito yambiri pa ine 너무 감사해요. ndipo ndinothokoza kwambiri 지금 와서 참 많은 사람들이 우리 집회도에 죄 사함받고 거듭나는 걸 봤어요. ndiye ndikuona anthu ambiri kudzera pa msonkhano wathu akulanda chikhulupiriro cha machimo awo 여러분 이것은 내가 하는 게 아니라 sina amene ndikuchita zimenezi 하나님 mulungu akuchita izi 이제 나이도 많아졌습니다. panopo ndakalamba mzaka 제 나이에 이렇게 목회하는 분 거의 없습니다. palibe anthu ambiri amene akutumikira pa zaka izi 아마 서울에 내 혼자만 이 나이에 목회하는지 모릅니다. mwina ndine ndekha amene ndikutumikira pa msinkhu ukuso 하나님이 살아 일을 하셨어요. koma mulungu ndi wamoyo akugwira ntchito 저녁에 집에 가서 엘리베이터를 타고 아파트에 올라가면 lero likapita ku nyumba limakwera elevator ndikupita mnyumba 그러려면 그렇게 행복합니다. limakhala osangalala 하는 왜 나보다 잘난 사람 많았는데 mulungu pali anthu ambiri abwino kuposa ine 내 친구 가운데 나보다 좋은 사람도 정말 많은데 pakati pa anzanga pali anthu ena amene ali abwino kuposa ine 왜 나를 구원하셨습니까? koma na mulungu ifo ali mnandipulumutsa ine 왜 나를 종으로 삼 chifukwa ali mnandipanga kukhala wantchito wanu 가장 chifukwa 못난 ndine munthu womvetsa chisoni 가장 chifukwa ndinali munthu wachabechabe 종종 동료 목사들에게 얘기합니다. ndimauza azibusa azizanga 우리가 겸비해지고 낮아지면 tikazichepetsa ndi kukhala pansi 때때로 사람들이 무시하기도 하고 nthawi zina anthu azatinyozetsa 얕보기도 하고 그러지요. 그게 무슨 koma 상관? ndi ali amasamala za izi 하는 역사. mulungu agwira ntchito 많은 분들이 구원을 받았습니다. ndipo anthu ambiri akupulumutsidwa 자 오늘 저녁 가장 중요한 거. nthawi chofunikira kwambiri chakuti 여러분들이 그렇게 하지 않아도 ngakhale sikuyesetsa 하나님이 여러분과 같이 마음을 같이 하려면 kuti ukhale ndi mtima umodzi ndi mulungu 마음을 낮춰야. ofunika uzichepetse mtima wako 선지자 생도의 아내는 ana 남편이 있고 재산이 mkazi wa naneneri 종으로 팔려갈 때 되니까 마음을 안 낮출 수가 없었어. mwamuna wake atafa ndipo ana akamfuna kuti agulitsidwe ngati akapolo analibe ntchito yabwino koma uchepetsa mtima 그렇게 wake 해서 낮추지 말고 sikuti udutse mnyengo zimene ziti uchepetse mtima wake mkazi wa ku samariya 어떻게 했어? chidachitika kwa iye ndi chani 진짜 남편을 5번밖에 그 고통을 겪고 마음이 낮아졌어. atadutsa mulu lonsewo kudutsa mwamuna 5 그래서 ndipo amene 예수님- mtima wake udazichepetsa kumana ndi yesu anati kwa 예수 iye 말씀하셨습니다. 이 물을 먹는 다시 목마르리와 madzi awa zapasa ludzu 내가 주는 물은 영원히 목마르지 않아. koma amene atamwe madzi amene 나의 ndidzampatsa 그러면 그 속에서 영세도 소환한 샘 sadzapasa ludzu ndipo madziwa adzakhala kasupe otupitsa moyo osatha 말도 안 돼. 이해가 안 돼. mawu awa ndosapesetseka 그 여자가 잘났을 때 그런 말 못 받아들이. mkazi akadagasa kuti ndi wopambana sakadalandira mawu awa 망한 여자가 되니까 kwa chifukwa iye ndi mkazi olephera 그렇게 말씀을 받아. anatha kulandira mawuwa 지혜로운 사람 anthu anzeru 망하기 전에 마음을 꺾고 예수님과 마음을 같이 하고. asanalephera amaphwanya mtima wawo ndi kulumikiza mtima 예수님과 wa ndi 마음 yesu 높이다가 다 망한 뒤에 예수의 마음을 꺾고 그렇게 하고. anthu opusa amazikweza kenaka akalephera pamene amafuna apezele ndi yesu 그렇기 때문에 여러분이 마음을 높이지 말고 komano usakweze mtima wanu 겸비한 마음을 uchepetse mtima wanu 내가 이해가 안 ngakhale 가도 sikumvetsetsa 예수의 말씀을 받으라. tangolandira mawu a yesu 이 물을 먹는 자고 다시 목마르니와 ukamwa madzi awa 내가 sudzapasa 주는 물은 ludzu 영원히 목마르지 아니하니 komano ukamwa madzi amene ndikupatsa ine 그래서 sudzapasa 영통사는 ludzu 샘물이 되리라. komano adzakhala kasupe otupitsira moyo osatha 말도 안 되는 이야기입니다. ndizosamveka ayi 나 자기가 틀린 걸 아는 사람. komano anthu amene amazati iwo ndi olakwitsa amangola kuti yesu ndi amene ali 마음에 okhoza 맞아서 받아들이는 게 아니에요. salandira ifo tizikugwirizana 마음에 ndi 맞지 mtima wawo 않지만 ngakhale sizikugwirizana ndi 말도 mtima 안 wawo 되지만 ngakhale 주의 sizikumveka 말씀이니까 ndi mawu a ambuye 받아들여요. ndi amalandira 그렇게 하나님 모든 사람을 만들어가고 있어요. umu ndimene mulungu akupangirira anthu onse kuti akhale 여러분 choncho 그렇게
하나님의 사람이 됩니다. tikakhala anthu a mulungu motero Not like that. 여러분 모든 문제가 예수님 문제가 되고 안에 축복이. ndeti mavuto anu onse amakhala mavuto a mulungu Blessings of God. 저는 여러 해 동안 살면서도 이런저런 어려운 문제가 있었습니다. mukapena khala moyo zaka zonse 주님이 함께 nakumana mavuto 계셔서 ambiri 어떤 문제를 당하든지 lekani vuto loti amene 주님의 lapezana 은혜를 nalo 베풀 축복을 해 주시는 걸 볼 수가 있어요. I was able to see natha kuona mbuye akupereka chisomo ndi mdalitso 7년도에는 위장이 안 좋았고 1987 libadwala 99년 심장이 안 좋았고 1999 mtima wanga 그런 일에 libadwala 하나님이 다 은혜를 베푸셨어요. in these things. muzinthu zonsezi mulungu anayikisa chisomo chake 그것도 잡아주셨고 ndipo mulungu 아니, 너무 놀랍게 anateteza 저를 kagwiritsidwe ntchito ka 쓰시는 mtima wanga God so amazingly used. 내가 주의 일하는 ntchito 동안에 ndi 천 kulimbikitsa 가지 ntchito 만 가지 하나님의 은혜를 베푸시는 거예요. mmene ndikugwira ntchito kwa atate akulipasa chisomo njira iliyonse 종종 사탄 날 보면 마음을 높이라 그럽니다. nthawi zina satana amatiuza kuti ndizikweze 너 잘하잖아. mtima wanga kuchita 마음을 bwino 높여. zonsezi ndiweyo 너 전도 많이 이거 지난번에 했잖아. 완벽히. 고생했잖아. iwe kupangisa chisomo 잘하잖아. zedi You're doing so good. 찾아 쏘글락 할 때가 있습니다. ndi nthawi zambiri limalamzidwa 마음을 낮추고 lilimadzipetsa mtima wanga ndi kuyang'ana kwa atate 사랑하는 여러분, 거룩하신 하나님 앞에 pamaso pa mulungu woyera 우리 모두 마음을 겸비하고 tonse tichepetse mitima yathu 교만하지 말고 tisazikweze 무익한 인간, ndife anthu opanda pake 죄를 지은 인간들, ndife anthu amene tidachimwa 감사하는 마음으로 ndi mtima wothokoza 마음을 낮추십시오. uchepetse mtima wanu pamaso pa 다른 mulungu 사람 앞에 높이는 괜찮습니다. palibe vuto kuzikweza pamaso pa anthu koma uzichepetsa pamaso pa mulungu 하나님을 정말 사랑하십시오. ndipo mufunitsitse 하나님을 mulungu ndi kumutumikira mulungu 그를 ndi 위해 kukhala 사 chifukwa cha iye 그를 사랑. ndi kumkonda iye 그럼 그분이 여러분의 세상에 뭘 가진 것보다 복되게 하고 ndipo azakudalitsa koposa kukhala chilichonse mdziko lapansi 천년 사는 것보다 복되게 하고 Having me be more blessed than 부자가 되는 것보다 복되게 하고 ndi 대통령이 되는 azakudalitsani 것보다 koposa ngati president chabe president. 은혜가 넘쳐날 줄 믿습니다. ndi kukhulupirira kuti chisomo 여러분 chikayendere 가장 중요한 거 nechofunikira zedi chakuti 여러분이 옳은 사람이 ngati 되면 mkazi tili wokhoza 여러분 맞는 것만 따라 여러분 생각만 믿고 ungolandira zimene zili zokhoza And you believe 여러분 부족한 사람이 깨달으면 But if you realize ukazilika kuti wendi woyipa bwanji 생각을 부인하고 umakhala maganizo ako 예수님 말씀을 ndi 받으려 kulandira mawu a 그럼 yesu 예수님 같이 됩니다. ndi umakhala limodzi ndi yesu 그러면 kenaka 삶 속에 하나님 은혜와 축복이 넘치게 되는 거죠. in God's grace and ndi chisomo cha mulungu ndi 이런 집회를 하면 when we have this kind of a conference, 많은 사람들이 제사함을 받습니다. anthu ambiri alanda chikhulupiriro cha machimo 집회에도 awo 제사 받지 못한 사람들이 있어요. and there's also people komanso alipo anthu amene sadalire 자기 chikhulupiriro cha machimo 잘났다고 awo 믿고 akukhulupirira ubwino wawo 하나님 말씀보다 자기를 신뢰한 사람들. komanso anthu amene amazikhulupirira okha 예수님 kuposa 앞에 mawu a mulungu 와서도 kono patsogolo pamaso pa yesu 수가 없습니다. sangakhala anthu odalitsika ya 주님 앞에 우리가 무익한 종이 되고 pamaso pa mbuye tikhala anthu opanda 내 pake 자신 다 부인하고 ndi kudzikana tokha 하나님 믿는 사람들이 되십시오. ndi kukhala anthu amene tikhoza kukhulupirira mulungu ndi kukweza mulungu 나를 무익하게 하십시오. ndi kuona kuti iwe ndi opanda pake chotani 그래서 정말 선지자 생도의 아내처럼 다 망해서 마음을 낮추지 마. osakhala ngati mkazi walalelera amene adaphwanya mtima wake 사마리아 여자를 아다도 삼성아. 영 5번이나 하고 마음을 낮추지 마. usaphwanye mtima wako utadusa nyengo zowawa ngati mkazi wa pasamariya ngati uli ndi mwamuna wako ukhala othokoza kwa mwamuna wako 감사하고 chepetse mtima wako 마음을 낮추지 ngati uli ndi mkazinso 마. 안에 있는 사람도 그렇고. 그리고 하나님 위하여 여러분들이 마음을 써서 사실. ndi uyike mtima wako pa mulungu chifukwa 하나님 cha 여러분 mulungu 죄도 사실 뿐 아니라 mulungu 사용하고 chimo lako chabe 삶에도 한없이 크신 은혜와 복을 더하실 줄 믿습니다. azawalechezanso dalitso komanso chisomo pa tipemphere 거룩하신 하나님 우리 아버지 앞에 감사를 드립니다. atate woyera tikuthokozani 사마리아 여자는 남편을 5번 바꾸고 많은 고통과 어려움을 겪고 마음이 낮아져서 mkazi wa kusamariya anatesa mabanja ake ndi amuna 5 ndipo anadutsa moyo wawo 같이 할 수 있었습니다. koma anachepetsa mtima wake ndi kulumikiza mtima wake ndi yesu 선지자의 아내는 예수님과 하나님과 마음이 너무 멀었습니다. mkazi wa analeneri 남편이 mwamuna ake anamwalira 빚이 ndipo 있었고 anali ndi ngongole 재산을 다
이런 atata chuma chake chonse 두 아들을 종으로 팔려갔기 pamene anali kuti agulitsidwe ngati akapolo 때 마음 kenaka anachepetsa mtima wake 하나님 우리 모두 주의 은혜를 입어서 mulungu lolandira lili chisomo cha mulungu 하나님 우리 마음 낮추 우리에게 재난을 주고 고난을 주지 않아도 kuti ngakhale simukutipasa zowawa ndi 서로를 zokhoma 겸비한 자가 된 마음을 낮추고 tikhale wodzichepetsa mtima wathu 하나님을 숨기고 하나님을 따르고 ndi kutumikira mulungu ndi kumutsatira mulungu 그래서 복을 받게 해주시고 mutilole kuti tikadalitsike 우리 모두 제사함 받기 위하여 lolani kuti tonse tikalda chikholo 우리 cha 생각을 machimo 버리고 ndi kuti amaganizo athu 내 마음을 ndi 낮추고 kuchepetsa mtima wathu 하나님 ndi 받 kulandira mulungu 이번 집회 때 많은 분들이 죄에서 벗어나고 lero kudzera mu 자기 msonkhano 고집으로 anthu ambiri 말미암아 akhululukidwe machimo awo 어둠 속에 처하지 않게 lolani kuti asakhale mu mdima wawo 집회 참석한 모든 분들께 은혜를 베풀어 주옵소서. Please give grace to everybody attending. 감사합니다. perekani kupumula kwa iwo asamnali pa msonkhano tikuthokozani mu dzina la yesu tapemphera amen 감사합니다. zikomo